Wa ala Muhammad. Ma' semangat bâ'na lako, terro dhâddhi orèng lambâ'. Parkara kaulâ tan-tarètan ta' dhâddhi orèng lambâ', pokok jhâ' dhâddhi orèng kèrkèp. Jhâ' dhâddhi orèng karèt. Mon ta' dhâddhi orèng lambâ', pokok jhâ' dhâddhi orèng sè. Ko' ta' bisa dhâddhi orèng lambâ', jhâ' dhâddhi orèng cerrè', jhâ' dhâddhi orèng bârikèk, jhâ' dhâddhi orèng pelit. Terus selamat, kun. Selamat, kun, teman-teman. Ajhâr, ghi? Ajhâr. Allahumma ala Muhammad. Atè sè kaleburi, pèssè sè kaleburi. Allahumma ala Muhammad. Mon kaulâ tan-tarètan ta' ètuntut bâgi kabbhi, pokokna zakatta èpakalo. Mon bâdâ orèng bhuto, sènga'. Akhirnya kawan. Kelas-kelas bâ-mabâ nèka, pon bâ-bâ. Pokokna, anu, nah. Anu, pokokna. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelas-kelas bâ-bâ'ân, pon. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah. Pon empa' nèka, pon. Lèbât. Abit acaca mangkèn nèka. Nyantai, ghi. Marè ojhân, ghi, buru. Marè ojhân, ghi. Sallallahu ala Muhammad. Ojhân nèka macem-macem, bâdâ ojhân azab, bâdâ ojhân rahmat, bâdâ ojhân barakah, bâdâ ojhân macem-macem. Bâdâ ojhân panyakè', bâdâ ojhân azab, bâdâ ojhân rahmat, bâdâ ojhân berkah. Aèng ojhân nèka nomer duwâ'na dhâri aèng Zamzam. Aèng sè palèng otama sè kalowar dhâri jari-jarina, cella-cella jarina Kanjeng Nabi. Ghânèka palèng mapanna aèng. Pas marè ghânèka napa? Aèng Zamzam. Marè aèng Zamzam, aèng ojhân. Marè aèng ojhân, aèng Nil, pas. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, aèng ojhân nèka bisa èkaghâbây tambhâ. Rahmat ajun. Sallallahu ala Muhammad. Mon korban nè teppa' ka ojhân sè panyakè'. Tekka' aèng ojhân bakal ngèdhung bâdâ tèmbhâ ngènom satèmbhâ bânnè. Bâdâ okoranna kèya tekka' padâ ngènom pil, nah, mon pas overdosis bânnè dhâddhi tambhâ. Napa bhâi mon overdosis tekka' anu. Nah, pon. Nèka aèng ojhân, aèng ojhân nèka. Bulâ enga' lambâ'. Bâdâ kèyaè lambâ' mon kèyaè mon bâdâ ojhân nèka èangka' tarengnga. Aduh, santrèna, ta' bu-ambu. Dâlâ ojhân, aduh, na' potona. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dâlâ ojhân èangka'. Bulâ enga' lambâ' ghi' ngèrèng, ghi' ngèrèng, ghi' neng Mekka lambâ'. Dâlâ ojhân, masih bukka', masih anona, nah. Kaca. Kacana napa? Becca. Terus, yang tepat, eh. Dâlâ ojhân, bâ' entar ka Madinah, dan entar ka Jeddah, entar ka Makkah, tuh, lempung ngèrèng. Dibuka. Becca. So. Nyambut dhâri sè èparèngaghi bân Allah, sambut. Tambahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè padâ bân na'-kana' kènè' abâdâk taghârân. Oh, jhân taghârân kellek-kellek. Bilâ sakè' rèng towana sè sossa. Abâdâk nyawana. Barakah. Padâ bân nasè' tekka' nyaman, mon sampè' tello pèrèng. Kalau ngakan nyaman tello pèrèng. Wa' tello pèrèng, boh. Nem lagu kènto. Nem lagu ca'na hadrah. Oh, wa' tekka' tello pèrèng, mana? Nem lagu kènto. Oh, ngakan tekka' du pèrèng satengnga, tekka' du pèrèng satengnga jâ, dah. Lèma lagu kènto. Oh, ngabi' du pèrèng. Pa' lagu kènto. Ghellâ' bârâmpa lagu hadrana. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Nèka pangajiân santai, aghâjâ'-ghâjâ' sami. Moga-moga manfaat, ah. Moga-moga manfaat, ah. Apa sè sampèyaghi nèka manfaat. Apa sè sampèyaghi barakah. Sampè' akhir nèka bâdâ manfaata.